Talatala levu dua saka nona ilavo. Talatala levu dua nona ilavo. O Maro Tawasata mo mai maliwai kemuni Navuso ena yakavi nikua. Meu mai dolava nodra bure na cauravou. O matata vinaka sara tale tiko ga, au sega ni mai dolava wale ga na bure ni cauravou. Au tiko tale ga nikua meu mai vakadeitaka ni rawa ni lesu tale o Navuso ena kena itutu makawa. Na veiyabaki vinaka e cau tu mai kina o Navuso ena nodra vakavulica na cauravou ena cakacaka ni teitei. Matata vinaka sara tiko ni dau rogo levu sara o Navuso ena yabaki 1960 kei na 1970. Vakacava? Tiko saka tale tiko ga ni mai yaco sara kina me laki minisita ni teitei e dua na qasenivuli liu, o Douglas Walkdown Brown, ena nona ni tu mai Lau. Tomani tiko mai na rawarawa vinaka kei Navuso me yacova na kena mai yaliyali. Saka na kila tiko na veitalanoa e Navuso, ni kemuni na vuli oti, ni raica saka na kena qasenivuli, ni rogo sa toka vakamadua toka na kena tikina ya. Baleta ni sega ni vakavukana na qaravi ni teitei ena noda Viti kei na noda rawa kakana ena Viti raraba. Matata vinaka sara tiko ni sa vakavinavinakataki sara na qase levu, na Viti ni vakaitalatala, na lotu Wesele, na kena sa semati saka tale na veiwekani kei na matanitu. Ni dua saka na gauna na matanitu kei na lotu Wesele rau sega saka ni veiriti tiko mai ena dua na gauna. Au kila tiko ni levu sara na italatala era vakabibitaka cake na politiki mai na bula vinaka ni noda vanua raraba o Viti. Ia, au kila tale ga ni dodonu meda vakarautaki vei ira na noda itabagone e dua na gauna vinaka me ra rawata kina na kila ka e gadrevi, me da rawata kina vakalevu na cakacaka ni vakayagataki qele kei na rawa kakana ena noda vanua. Nikua, au via vakabibitaka kina na noda rawa ni biuti Navuso ki na itutu e dodonu me tu kina. Oya na nodra vakatavulici na dauteitei e Viti. E dodonu meda solia ki vei ira na lewe ni vanua e Viti na katuba me ra curuma me vakatorocaketaki kina na teitei e Viti, ka me ra tiko na kena dau dina. Vaka sa dau laurai e Navuso na veigauna sa sivi. Meda solia vei ira na sala ena rawata vinaka kina na nodra bula, na nodra vuvale kei na itikotiko era tiko kina. Meda guta na kena vakalailaitaki na vakararavi ena kakana voli mai vavalagi, ka me yaco o Viti me vanua vutuniyau ena kakana. E sa vakayacora tiko na noqu matanitu na veimataqali sikolasivi kei na veivakauqeti ena Fiji National University me ra vakauqeti kina na itabagone ena teitei. Ena vula o Maji ni 2013, kila vinaka tiko na turaga talatala na iliuliu ni koronivuli, au a yalataka kina meu na vukei Navuso ena kena vakavinakataki. Kena mai dola na bula oqo sa vakavotukana kina na yalayala ya. Sega ni levu ke na sasaga me vakavinakataki tiko ga na koronivuli o Navuso ena veitalanoa na noda vuli teitei o ira na noda cauravou. Vei kemuni na tabagone ni tiko na tiko vakanikua, au na tukuna vei kemuni na itukutuku au sa tukuna tiko mai ena veikoronivuli au sikova. Ia mo ni taura na gauna vinaka ni bula oqo ka sa vakarautaka vei kemuni na nomuni matanitu me cakacaka vata kei na lotu Wesele, ni taura matua na gauna vinaka oqo, ni cakacaka sara vakaukauwa, ni tadra na tadra ni toso i liu, ni qarauna tale ga na veika oqo. Nomu sa vinakata mo dau teitei, e sa raici iko na matanitu mo sa dua na itokani vinaka ni veivakatorocaketaki. Mo ni rawa ni laveta na itagede ni nodra bula na wekamuni, ka laveta tale ga na bula vakailavo kei Viti. Me tukuna mo tadra, tadra na veika lelevu. Sega ni kena ibalebale mo teitei ga vakalailai, mo teitei ga baleta ga na kana e se susu manumanu. Baleta ga na nomu kana. Sa dodonu meda vakalevutaka yani, meda teitei ka susu manumanu vakabisinisi. O ni na cau tale ga kina ena nodra vakacakacakataki na sega tu ni cakacaka. Ni cakacaka vakaukauwa, mo ni yaco mo ni dau ni bisinisi vinaka ka cau kina bula vakailavo na noda vanua. Au vakavinavinaka vakalevu tiko vei kemudou na qasenivuli, na kemudou na gone turaga na talatala ni Navuso, ena nomudou wasea tiko na vakasama oqo. E tukuni vei au ni nomuni lesoni ke e gole vata tiko na vakasama vakabisinisi. Ni oti na vuli ke sa na rawa ni o ni kauta e nomuni business plan baleta na teitei se susu manumanu. Sa rawa tale ga o ni kauta mai na baqe me lai vakailavotaka mai kina na baqe. Au sa kerei kemuni kece mo ni vakadeitaka ni lalawa oqo ena soli vei kemuni na sala mo ni na rawarawa ka kina vakalevu. Levu na gauna sa oti mai leqa na bisinisi ni teitei ni sega tu na ituvatuva. Eda gadreva kece e Viti nikua na vakayagataka na ituvatuva vinaka duadua ena noda caka bisinisi ka na kune kina na dina, na cakacaka dodonu kei na gumatua. Baleta ni levu ga na dau teitei gumatua, gumatua eda rawata na levu tale ga ni veitokoni era rawata ni solia mai na veibaqe. A cakacaka tiko na noqu matanitu kei na lotu Wesele, keitou na cakava na ka kece ga keitou rawata mo ni vukei kina. Ia na kena rawati na inaki se sega, sa toka sara ga vei kemuni na kena dina. Koya gona ni cakacaka sara vakaukauwa. Tara na ivakasala vinaka duadua mai vei ira na nomuni qasenivuli. Wilika vakalevu na ivola ni teitei uasivi. Taura na gauna vinaka e soli oqo vei kemuni na noqu matanitu mo ni sarava na vuravura ni kila ka baleta na teitei. Ka vakatovolea vakataki kemuni iko mo rawa ka kina. Vinaka vakalevu sara na vei kemuni kece ni cau tale ga ena tara ni bure oqo. Sega ni guilecava kina na idinia ni matanitu, mataivalu. Tiko na turaga na qase levu, tiko na veiliutaki ni koronivuli. Sa ka dokai kina vei au meu sa dolava na nomuni bure na cauravou e Navuso. Vinaka sara vakalevu. Vinaka vakalevu sara, sa koya sa qo na bure. Vinaka. Tou sa tiko sara na kena katuba, dara. Vinaka. E lomadonu saka. Vinaka vakalevu. Sa koya tiko na rairai ni nuitaki na vakalougatataki ira kece ra curuma na nomuni tikotiko qo. Vinaka.